Chwng chini Kuwaiphang society ni bisingtwi tini aswk jora kwdwkma rwui chwng kwdwkma tongya kho, but chwng clean rok bazar rok phallaiwi, phallai tonglaimani, clean khailaiwi tonglaimani, sita pita wngbai phio hai hai wng thango. Boni bagwino chwng bologo thangwi chini sir BDO sir rok bai chwng thangwi je chwng demand khailai kha chini society ni through kheno chwngno dustbin rwdi hwnwi. Khe tini kheno finally borok tini chwngno dustbin, chini society no dustbin tini rwlaha, chini baglaha, hwnkhe boni kisa mangpili, aphuru ni no mangpili kisa chagwi narwkmani. Onek bar borok o kila ni je chini main road tei market area no onek bar borok clean khaikha, hwnkhe nini WhatsApp o boni video rok kaisa photo rok, hwnkhe borok block no je help sankha je chwngno sir chwng prottek bazar bar por pore no borok pura entire area borok niji thani clean khaio. Tabuk borok chwngno dustbin sankha, SBM ni under o chwng je 15 class ni rang bai dustbin paimani o chwng yapharnai. Borokni mission ni bumung khe Green and Clean Killa. Borokno chini bazar committee tei oroni chini panchayat rok borokno joto je borokno nungnai rok teibo borokno borok belai samung kaham khai tongo. Yakni khe borokno dustbin, dustbin. Namaskar, Basically, sigra ya kho khe no, ondokaro khe ba phaimani. Tobo nirok bo hai khlai tong, biyang khe khlai tong. Hwnkhe bobisot nirok tongmarok uansuk tongo, omo hai rok to aphuru salai khe khe siya. Hai phano elaka no clean khlainai elaka ni chwrairok nirok mwkhang khe nini uansukmung kaham wngnai, omo nahawi nini o assumption khlainai ni. Tini BDO sir jeta samani bo participation oro omo success wngmanthung agami dino. Hwnkhe kajei chini to omo Swachh Bharat hinwi nai to chwng bibhinno khlaiwi tongo. Abo to 2014 ni 2 tarik October Gandhi jonmo ni simi Modi ji bo bono announce khlainai sara Bharat borso choloi tongo. Boni sathe sathe dimag jahate negative uansukmung wngya positive wngna tei bwkha uansukmung kaham wngna tei swachhata mane paire dige no swachhata wngna tei omo hai uansuk khlaimani. Hwnkhe nirok chinlaha, nirok bai oboisyo achoknai in future o. Hwnkhe jahate swachhata wngkhe bini starting ya kho hwnkhe starting hade starting ya kho, ya kho hwnkhe khe khlai wng tongmani hwnkhe kaham. Aroni aroni thungwi se khlailaimani ba chini rok young rok wngwi kaham uansugwi khlaimani ba chwng bono somorthon khlaio. Hwnkhe thik ase, jotono hambai. এটার নাম লেখা আছে এখানে কে কে sponsor করছে। Hingke bono chini vision je tabuk youth jodi samung khaiya না, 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 সবারই এরকমই আছে। Youth si, এটি always ছয় না দিয়ে, active ma tongnai, hingke chwng joto miliwi bono no uansukmung chini naharmung khe mane aswkni je bui chini elaka o phano phaila hingke je i borok oro mane kaisa phano kagoj kwrwi omo kwrwi hingke kwchwng khe mane chwng phunuk sugo ta. Mudda kotha, Killa ni borok rok tei phatarni je Killa phainai rok, chini Killa o area no block headquarter tei market rok ni o main road rok no nukha khe jate omo le poriskar jaga hinwi hwnkhe borok ni naharmung khe abo, borok abo chetugwi tongo. Sorkari bai borok no kunu sajak ya, ringjak ya, borok nije no sodduge borok o Killa area no borok ekdom clean tei green khe tonani bagwi borok uddog nalaijak, borok sak sak khalaijak, bong logi o. Boni society ni joto borok rok tongo. Bo parani nirok khe? Bo